Халық банктің мажоритарлы акционерлері өзінің құнды қағаздарының бір бөлігін биржаға шығаруды көздеп отыр. Алмекс холдингтік тобы мұндай шешімге бірқатар инвесторлардың өтінішінен кейін келген. Ал бұған өз кезегінде түрткі болған мәселе Халық банк акцияларының өтімділігін арттыру дейді инвесторлар. Үлестік қағаздарды сатылымға шығарғанына қарамастан, Алмекс Халық банктің негізгі акциялар пакетін иелігінде ұстап отыра бермек. Қазіргі таңда Халық банктің барлығы 25 миллиард акциялары бар. Соның 13 миллиард 447 миллион 544 мыңы сатылымға шығарылса, қалған 12 миллиардқа жуығы өз иелерін тапқан. Жалпы акциялар Қазақстан қор биржасында және Лондон биржасында сатылады.